Abaonchereria bechiro ya marigiti eya yasubwangoiga nigo bairanire kero echire ye yagendereire kwagacho otambie monasti baria baba konyete ase okwagachwa gwensemeyo mwarora omukaso tonyora agaiga eye ne wiki egochikaba ya kane kwetera ase omugabano ito Paul Simbarati omurati yo gachagete abantu baito babaise gotwerwa muruche ebinto bina biarosi bubuya bono ndoche gochakera ewiki bono twachagete igoro rero ndoche twaikire 90% twatigaire 10% erinda abantu baito byako babekaime indi bachaka gukora ebiasara rero twomira n'abantu bakon serious abantu aba barenge 37 lakini namba ya chire igoro go bara abantu 40 twataka komanya nga places yao barenge chiriki tukwane na barabwo ekero tuja kubanga kaba nekera gocha koronje gente kaba igorero anyorekera umuntu nare ase space yaye erinde ababiashara baito bajake ebiashara bande gento kyo gokumia oyo noro mukaza twanyora kisi county omonene ntonya oretiko konya konde west urwa ase serikali enene ya national usasa makyumbe baito abatocho orete account ya kisi abakyumbe kianda kwa sababu abantu abonsi bibarwete ki constituency kianda ibo muntu ndetayo oto konyete no neshire oyo no mugabana bwe koso yo mukoye amunenke monyenye nkarwimeteye muna muroje yonse pi oyo no mugabano itumu yabwangita abantu baye nero kolire genteke asige ikire bonega naenda abantu baito bagwakera gabana Paul Simbarati mbuya mono asega asiya achabuangu okonya abanyabiashara baye erinde barore babeirase embule taliko baita mugaso taliko baita muroje abandisi bamangasete na TV muroje asa mnaro sigwe egenteke kiairire bono iga asitwaikire abokira irange ki milioni inya nenu sozo baka milioni sana inga abantu baito moba batoereru iko babangande buya ekero gaba nagocha anyorekera umuntu gare kwaye oyo bwate birangere libyao utagete gosalia omupango oyo usesiaze soime mtundu nyetagete na kisi account omugabano itege ntato tebetie iskakare bono nonde iga mona bobisabaye ndogendete negas amone committee yeto ye market negenderete peninde tole binte byale tubanga abantu baito kwa utaratibu. Kwanza kabisa tukumwiranaria your excellency governor asega asiengia watu bwati sisi twanyoroto mukaso gomure goikamba kato ikirera yare gamana tukukwana wakolire gasi yare kene nande gasi yao yarorokani so lero na tukukwana igatora tole imeye nyumba ekene tubire ditangani riteria ne dijombongo ndi mugurugwa amoji amane sireye kuno mwezi wito akwandire RMCA na maene okorire meremo kufana kubona aso wakikisha kwamba amangana ya tadere y'umuriro batotiriya mariga weterere abayimusiye bande alafu na gavano ito okorira amangana manene ditangani mwira ninga mbiyamano kegima ase ngenjo yokobeka kaboko ase uwagachobo na weigo aso kubeka kaboko aso kwabangina n'abarafanya biashara bawosidi siringi 20 siringi 10 kuyokubatinya mariga.